Nyob zoo os. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws nrog kuv mus saib los yog coj nej sawv daws nrog peb mus yos hav zoov nawb. Peb mus yos hav zoov nyob rau teb chaws Noom Hej. Peb tuaj puag tim zos tuaj tim no ib tav su dua, tam no yog 2 moos lawm. Tshaib plab kawg nkaus lawm. Puav leej yog tuaj taug dej nce toj no tuaj puag tim lub hav dej liab no lawm. Tus no yog tus dej liab kiag ntag lawm. Muaj ntses muaj qav coob kawg nkaus os. Muaj ntses me ntses leev, muaj qav. Dej toj siab ntxim qab kawg nkaus. Hnub no dej no dej toj siab ntws puag pem hauv roob los. Peb nyuam qhuav tuaj txog ntua lub pheeb suab thib ob xwb nawb. Lub no mas yuav coj peb sawv daws mus kom txog pheeb suab thib peb thiaj li txog chaw yos hav zoov. Tab sis mas nyuam qhuav tuaj txog qhov no xwb twb yog ib tav su dua lawm. Sawv daws tshaib plab kawg nkaus li mus tsis taus li lawm na. Ces yuav sib tham tej zaum sawv daws yuav pw rau lub pheeb suab no ntag. Lub no yog ib lub pheeb suab sawv daws yeej tuaj mus yos hav zoov mus mus los los tshiab tshiab qub qub li. Ntsia li no xwb kuj yog tau ntev lawm sawv daws tsis tau tuaj lawm. Lub pheeb suab tej chaw no kuj nphob kawg nkaus na. Caij ntug nag xwb qhov twg los qhov noo zwb zaws nkos ntsuab ntsuav xwb, xos liam kawg nkaus li, nyob nyuaj kawg nkaus li. Tab sis peb kwv tij Hmoob peb cov txiv neej yeej nyiam yos hav zoov hav tsuag, yog tuaj mus tau lom zem kawg nkaus nawb. Lub no yog lub pheeb suab thib ob. Mas peb nyuam qhuav tuaj txog xwb yeej tseem tua tsis tau ib tug nas ib tug noog dab tsi kiag lawm. Nyuam qhuav tuaj txog hnab zom zaws, tuaj pib rau taws no ces yuav pib noj su. Tab sis mas yeej tua tsis tau ib tug dab tsi nas noog dab tsi los yog yeej muab tsis tau ib tug qav ntses dab tsi rau peb noj li na. Npaj siab ib me chim kuv yuav coj peb sawv daws mus yos hav zoov, yuav tua nas tua noog, yuav mus yos hav zoov hav tsuag ua si tsham zoov tsham tsuag, raws li peb ib txhis nyiam nyiam ntsis noj ntsis haus yav nram ntej los mus dhau zuj zus na. Tuaj teb chaws no deb kawg nkaus li, yuav tas li cas thiaj rov qab mus txog yus tej zej tej zos. Dej ntws ntshiab si me me quas li no lawm xwb na. Peb tuaj phoj nram no hauv dej tuaj, nram rau qab deg tuaj, dej loj loj tas zog, peb tuaj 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 ze lub hauv dej ces me me ntws luj lauv li no xwb. Kho siab kawg nkaus. Tuaj txog tej pheeb suab no mas, tej chaw nyob no mas kho siab kawg. Ces yuav noj su tas qhov no txawm yuav pais ib chim ntxiv thiaj li txog lub pheeb suab thib peb. Mas mam li txog lub teb chaws yos na, txog teb chaws yos hav tsuag. Muaj puas tsav puas yam, nas noog coob kawg nkaus, npua teb kauv txhuv coob kawg nkaus. Ua tuaj li no ces tej nas noog me xwb yeej tsis tau pub tua ib phom kom ua sab sab li na. Kuj siab lug xwb, peb tuaj hnov npua teb kuj tau ib co npua teb los mus yos txog sab nram qab deg, peb tuaj dhau nrad tshiab kawg nkaus li. Mas peb sawv daws tseem yuav mus tus ntxiv lawm lub hav sab pem uas yog lub pheeb suab thib peb. Sawv daws nrog peb mus na, coj nej sawv daws nrog peb mus yos hav zoov na, ib chim peb tua tau nas tau noog dab tsi, yuav coj sawv daws nrog peb los noj na, phooj ywg na, kwv tij Hmoob na. Lom zem thiab tuaj los tau muaj li ntawm tsib rau leej. Coob thiab tuaj lawm deb no kuj yog kev lom zem nquag pes tuaj lawm xwb, tus twg los tus npaj siab ntsoov hais tias yus tuaj mus kom txog tej chaw yog tod. Sawv daws npaj siab na, kuv yuav coj peb sawv daws mus saib peb yos hav zoov hav tsuag. Peb cov tshaib tshaib plab xwb, zaum zom zaws ib ntsis tau xav sib tham li. Tuaj tsis laib ib tug nas ib tug noog li lawm, hnub no tuaj taug kwj deg mus tuaj, tsis laib ntses tsis laib qav li. Nrau rau qhov tho tau muaj ob lub los peb lub plawv txoob xwb. Tab yog muab cov plawv txoob los hauv no. Pab yawg, muab cov plawv txoob los tev thiab. Seb ua zaub li cas noj ces ua, tshaib plab kawg siab luv heev lawm. Tshaj qhov no ces ntaus neeg xwb hos. Tshaib plab kawg nkaus na tam no. Tshaib plab kawg nkaus. Siab ntev lawm, ib me pliag no mam li noj mov kom tsau siab mam ntev lawm. Npaum li tej tsheb tuaj tas ntawd.